Ba PF nga mwalolesha ifyo ndemoneka, kulala pa musebo all the times. Mulandu wa kweba ati tulefwaya ukwafwilisha icipani. Nomba ifyo ndelanda, ndemcita advise. The next president after President Hakainde Hichilema, His Excellency the President of the Republic of Zambia, the next president ni CK. Elo umbwili ko walatamba video iyi ungumfwe, elo ungumfwe sana. You are the next president after President Hakainde Hichilema. Lelo ufumyepo mwenso uwaingila mu mushitu tomfwa nswaswa imbwili takwata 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 omwenso. Elo mwe bakwete ukwafwa, mwe bakwete imyotoka, mwe bakwete kwe ndalama, ndelomba mwambe ukwafwilisha imbwili, because imbwili ekasenda ubuteko after ba UPND. Ndebwekeshapo na kaili mungumfwishe, elo ba PF mungumfwishe sana. Nga mwamukana chimba kambwita mumusendele, Lesa alepanga enshila. The God that we serve, he has never failed. Alapanga enshila. Nga nalanda ati mbwili, e alaba next president. Nangu mukapange finkofyo nkofyo, tamumusendele. We are not going to cry. Pantu Lesa nalanda next president after HH ni Chimba Kambwili. So nga chakweba chapuse mpunga kali bambi mwani mupataka Chimba Kambwili nachela libadu muntu ali babwino alikwata omutima okwafulisha abalanda alikwata omutima wakwafwa echalo era nomba wa Chimba Kambwili cho nde Mr. Koli mind for ba grassroots media ili mukesa aba president wa chalo chino mukesa ibukisha abana bakwa Michael Sata abana bakwa Michael Sata tibachule yo umuntu washe chalo chipanga road good road map imisebo atupangile fipatala fyonse abana bakwa Michael Sata tibalechula ukufira kubengisha enchito abana bakwa Michael Sata tibachule bachimba Kambwili mukesa ibukisha bakalamba mukesa ibukisha Guy Scott mukesa ibukisha Hakainde Hichilema kumwafwa na abantu bamo bamo balefwa kubafwa wikesa kwata omutima wakupata ulaine omutima wakwata wembwili wakwelela otulelomba fwa grassroots media lelo ufumyepo omwenso ndelomba kuli bonse balatamba video kulanda okweba next president after president Hakainde Hichilema sike mweba mupata ulupata fumyenipo grassroots media twaba palwendo.